Barem mi je dao musliman, na ulici sad i ja sam bio svaki dan. Sve, barem mi je dao Ibrahim, u Gnjelanu radama zasklopili smo dio. Barem mi je dao musliman, na ulici sad i ja sam bio svaki dan. Sve, barem mi je dao Ibrahim. Easy people. Serbian. Serbia? Serbia, yes, Oh, okay, sir. Serbia. Yeah. Obgrli se. Obgrli se, narko. Jer pevamo pesmu. Ne znam. Onuda. Onuda. Dobar dan, dragi blogeri. Došli smo da gledamo utakmicu Srbija i Hrvatska, direktno iz New Orleans. Sve, barem mi je dao musliman, na ulici sad i ja sam bio svaki dan. Sve, barem mi je dao Ibrahim, na ulici sad U Gnjilanu narama zasklopili sam dio. 3 poena. Ostaje plus 1 za Hrvatsku. Prilika za kontru, Bogdanović ide. Ratulica! Idemo bre! Idemo kritičarima! A samo što se je kritikovao! Vrati ga! Dobro reklamu daj sada kroz! Ide Bogdanović. Bogdanović ide na drugi obruč. Idemo bre! Hoćemo brzo igru bre! Snimaš i glavna vjet! Babić i dalje. Simon, 5 sekundi za ovaj napad. Simon, na drugoj strani, da vidimo ko je. Babić, nagazio liniju, istekao je napad, naši su se krenuli. 46,8 sekundi do kraja. Jodosić, na drugoj strani, Kalinić, za 3. Prejako, da vidimo ko je dobio faul, da li hrvatski centar, mislim da je Bilan načinio ličnu grešku i to bi bilo dobro. Još jedna nova slobodna bacanja za Bogdanovića. I dalje nas. Bog sve vidi, promašit će drugo. Ne promašao. Jedno. Promašit će drugo, Bog sve vidi. Još jednom, da vidimo da li će to promašivati, da će njegovi igrači na skok u napadu. Šarić i Planinić, tu su Radulica i Jokić. Još jednom Bogdanović. Desno, čini loptu desno. Da, namjerno je promašio. Šarić. Ne, nema pogotka, da vidimo šta kažu sudije. Kraj meča! Kraj meča! Idemo bre! Još jedna pobjeda našeg tima! Zemlja, da li izglasamo Srbija, Crna Gora ili Srbija? Možeš da ga rolaš! Ne može da prođe tu blokadu! Darko, šta imaš izjaviš? Srbija! Darko, više nisi Hrvat! Nisam nikad ni bio. Tako je bre, Darko više nije iz Šibenika. Rasprava traje na kraju ovog meča, međutim nema nikakve priče, nema nikakvog razgovora na kraju. 86-83, Srbija pobeđuje i odlazi u polufinale. Idemo vlog polufinale.